Саламатсызбыз. Эфирда яңлыктар хезмәте. Студияла Лилия Дилбаева, мин һеҙҙе Сибай ҡалаһында булып уҙған саралар менән таныштырып үтәм. Ошо көндәрҙә Рәсәйҙә ата-әсәләр өсөн берҙәм дәүләт имтиханын тапшырыу көне ойоштырылды. Был акцияға Сибай ҡалаһы ла дәррәү ҡушылды. Уҡыусылар урынында үҙҙәрен һынап ҡараған ата-әсәләр имтиханын беҙҙең ижади төркөмдә күҙәтте. Уҡыу программаһы мәктәп уҡыусылары өсөн йылдан-йыл ауырлаша бара. Бындай осраҡта ата-әсәләр ҙә көсөргәнеш кисерә. Рәсәйҙең 50 төбәгендә уҙғарылған был акцияның төп маҡсаты уҡыусыларҙы имтиханға әҙерләүҙә ата-әсәләрҙең дә ролен күтәреү. Сибай ҡалаһы ата-әсәләре берҙәм дәүләт имтиханына әҙерлек барышы, имтихан тапшырыу шарттары менән яҡындан танышыу өсөн 12-нсе һанлы мәктәпкә йыйылды. Сегодня вы сдаете экзамен по истории в формате ЕГЭ с использованием технологии печати полных комплектов экзаменационных материалов в аудитории ПП-3. Ҙур ҡыҙыҡһыныу һәм тулҡынланыу менән ата-әсәләр аудиторияларға ашыға. Мәғлүм булыуынса, берҙәм дәүләт имтихандары ваҡытында кеҫә телефондарын ҡулланыу тыйыла. Бының өсөн мәктәптә телефондың сигналын томалаусы ҡоролмалар ҡуйылған. Имтиханда ҡатнашыусы һәр кешенең хәрәкәте видеокамералар аша күҙәтелә. Имтиханды ойоштороусылар әйтеүенсә, һәр ата-әсә балаһының ниндәй һынау аша үткәнен белергә тейеш. Ата-әсәләр ҡайбер осраҡларда балалардан да нығыраҡ борсолалар. Шуның өсөн ата-әсәләргә үҙҙәрен ҡулда тоторға, үҙҙәрен тыныс итеп тоторға, балаларға ярдәм итергә, кәрәккән шарттарны тыуҙырырға, балаларның йоҡолары туйырға тейеш, яҡшы ашарға тейештәр, үҙҙәренә үҙҙәре ышанырға тейештәр балалар. Берҙәм дәүләт имтиханында ҡатнашыусылар махсус бланктарҙы тултырып, имтихан барышы этаптары менән таныша. Уларҙың шулай уҡ имтиханды ойоштороусыларҙан үҙҙәрен борсоған һорауҙарға яуаптар алыу хоҡуғы ла бар. Ата-әсәләр менән берлектә имтиханда ҡала мәктәптәре директорҙары һәм уҡытыусылар ҙа ҡатнаша. Бындай сараның уҙғарылыуы бик кәрәкле тип һанай сарала ҡатнашыусылар. ЕГЭ-не тапшырмайынса, артаман да уҡыу йортона инеүе мөмкин түгелме? Төрлө борсолоуҙар, төрлө һорауҙар бик күп. Ата-әсәләр үҙҙәренә ошонда һорауҙарына яуаптар ала алырҙар дип уйлайым инде. Шуға күрә мындай сараларҙа бөтәбеҙгә лә ҡатнашырға мотлаҡ кәрәк. Экзамен буйынса мына үҙебеҙ мәктәпте бик арыу ваҡыт уҡып үткәс, эштәрҙе ҡарап сыҡҡайны ҡатмарлы. 11-нсе синыфтар йылдар буйы уҡыусылар беләлер дип уйлайым. Ҡыҙыҡ эштәр. Баланы әлеге ваҡытта уҡырға һәм уҡырға тип әҙерләргә кәрәк. Әлбиттә, тик уҡыу менән ныҡ мауыҡтырырға ярамай. Уҡыуҙы төрлөләндереп уҡытып өйрәтер кәрәк инде. Ул информация төрлө яҡтан алып, китаптан да, шул интернеттан да. Әммә үҙенә кәрәкле генә информацияны алһа, ул ошо экзамендарҙы бик яҡшы тапшырыр дип уйлайым. Имтиханды тапшырыусылар 40 минут эсендә тарих фәненән үҙҙәренең белемен тикшереп ҡарай алды. Ата-әсәләр өсөн берҙәм дәүләт имтихандарын даими уҙғарыу ҡаралған. Зөһрә Иҫәндәләтова, Радмир Иҫәнғолов, Роман Корнев, яңлыҡтар хеҙмәте. Тыуған йыҡты өйрәнеү модель китапханаһында билдәле ҡалалашыбыҙ, һәүәҫкәр композитор, шағир Насип Хаҡмаровтың «Һуң түгелдер» дип аталған ижад кисәһе үтте. Күркәм сара шиғриәт һөйөүселәрҙе, ижадташ дуҫтарҙы йыйҙы. Был осрашыу шағирҙың Зәйнәб Биишева исемендәге китап нәшриәтендә сыҡҡан «Биҙәктәр» исемле шиғри йынтығының исем туйына һәм 55 йәшлек юбилейына арналды. Шиғриәтте яратыусылар уны Насип Хаҡмар тип белә. Берәүҙәргә уның хис-тойғоларға бай мөхәббәт шиғырҙары оҡшай, кемделер тәрән мәғәнәле, кинәйә менән әйтелгән юлдары уйландыра, тос фекере һоҡландыра. Әйткәндәй, Насип Хаҡмаров былтыр Салауат йыйыны республика сәсәндәр бәйгеһендә 2-нсе дәрәжәле дипломға лайыҡ булды. Был үҙе үк уның шағирлык оҫталығын раҫлай. Төрлө темаларға бик еңел яҙа. Мин аның шиғырҙарын уҡыһам, унда сәсәнлек күберәк дип уйлайым һәр ваҡыт. Сөнки ул сәсәнлек, ҡапыл ғына шиғырҙары сыға, улар йырлап торалар. Насип Хаҡмаров ижадҡа мәктәп йылдарында уҡ тотона, тик уны үҫтерергә генә форсат булмай. Ижадҡа ҡабаттан килеүен ул йәш композитор Азат Исҡужинға бәйләй. Сибай сәнғәт колледжында уҡып йөрөгән егет яҡташынан үҙе ижад иткән көйгә шиғыр яҙып биреүен һорай. Беҙ һинең менән ҙурланабыҙ, шулайтып тәрән мәғәнәле шиғырҙар яҙыуыңа. Һәм бына был беҙҙең беренсе йырыбыҙ булды бит инде. Аллаға шөкөр, бергә эшләгәнебеҙгә мин шатмын. Алла бирә беҙҙең эшләр күп әле, һиңә уңыштар теләйем. Рәхмәт,
Ижаттан тыш Насип Хакмаров ямагат эштәрендә лә бик әүдем катнаша. Мәргән һүҙле, үткер каләмле ижадсы үҙенең шигырҙарында ла ил йортобыҙға, милләтебеҙгә ҡағылған проблемаларҙы йыш күтәрә. Көйҙәр сара, үҙе йырлай. Һәм шулай уҡ бик матур шиғырҙар ижадта. Бигерәк тә уның ошо Азат Искужман бергәләп ижад итүҙәре миңә бик оҡшай. Сөнки Насип Хакмаров шиғырҙар яҙа, Азат Искужин уға көйҙәр яҙа. Ауылы Фәнис Ербаев беҙҙең тағы бер шағирсыбыҙ башҡара. Менә улар өстаған һымаҡ матур итеп шундай өстаған булып алдылар. Шуның өсөн мин улар өсөн шатмын. Үҙебеҙҙең егеттәребеҙ өсөн, башҡорт егеттәребеҙ өсөн бик шатмын. Насип Хакмарҙың ижадында шулай уҡ тыуған яҡ, тыуған ер темаһы ҙур урын биләй. Шағир әйтеүенсә, уларға иң дөрөҫ баһаны уҡыусылар бирә. Газетында баҫылғаным бар. Шулай уҡ Башҡортостан газетына беренсе тапҡыр үҙебеҙҙең Урал аръяғының актив егеттәре тураһында яҙып сыҡтым. Мына Азат ҡустым тураһында, Фәнис Ербаев тураһында яҙҙым. Шоңҡар йәштәр журналында әруҡ ҡына шиғырҙарым сыҡҡаны бар. Шулай уҡ Агәҙер журналында сыҡҡаны бар. Шул төрлө баҫмаларда сығып торам былай. Былай мына интернет селтәрләрендә яңы шиғырҙарымды баҫһам, анда шул ик беренсе уларҙың фекеренә ҡолаҡ һалам. Шулай уҡ яңы шиғыр яҙҙы һәм ғаиләмә уҡып ишеттерәм. Шул кем нисек ҡарай инде. Осрашыуҙа ҡатнашыусылар ижадсының кисәлә яңғыраған һәр шиғырын йотлоғоп тыңланы, йыр көйҙәренә моңланды. Һәр сығыш ихлас алҡыштар менән оҙатылды. Гөлсәрия Әбилева, Радмир Исанғолов, Роман Корнев, Яңлыҡтар хеҙмәте. Ә хәҙер республика яңлыҡтары хаҡында ҡыҫҡаса. Әсәлек капиталына сертификатты бала табыу йортонан сыҡҡанда алырға мөмкин. Шулай итеп, бала табыу йортонан сыҡҡанда уҡ ҡатын-ҡыҙ я электрон почтаһында, я үҙенең мобиль ҡоролмаһында әсәлек капиталы тураһында сертификатҡа эйә булырға йәки уны ҡағыҙ рәүешендә барып алырға мөмкин, тине Рәсәйҙең финанс министрлығы башлығы Антон Силуанов. Башҡортостанда грипп һәм ОРВИ менән сирләүселәр күбәйә. Уҙған аҙнала 10 февральдан 16-һына тиклем республикала 41,133 кеше ауырып киткән. Күпселеге балалар, 26 меңдән ашыу осраҡ. Республика Роспотребнадзор идаралығы ошондай мәғлүмәттәр килтерә. Киҫкен респиратор вирус инфекцияһы буйынса эпидемия сиге 70%-ка күтәрелгән. Бынан алдағы аҙна менән сағыштырғанда 12,5%-ка артҡан. Башҡортостанда 6-нсы Бөтә донъя фольклориадаһының ошо халыҡ-ара ваҡиғаның ҙурлығын һәм үҙенсәлеген сағылдырған иң яҡшы символына конкурс иғлан ителде. Был хаҡта республика башлығы социаль селтәрҙәге сәхифәһендә хәбәр итте. Ошоноң менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Һау сәләмәт булығыҙ.